Professor Singnarahem Mechopide Tenkera Langsolong Lunka Namalin Kipadupon Annual Sports Meet Kipadupon Forest Department Atum Saihem Kipriya Puthak XKPLT Atum Ningkang Samse Chipakla Football Angdung Kiti Kipatupon Kardom Birda Life Venili Birda Thanbang Phi Sami Sehenati Mupi Non Birtang Tonpen Archupanitha Duwarbagori MAC Constituency Arlo Kohora Rongtara Singnar Arong Rongasar Professor Singnarahem Mechopide Tangka Phulip Phukok Documents Anta Mechopon Lablo KAC CM Dr. Tiliram Ronghang Local MAC Mate KAC EM Richard Tok Biatum Kirap Kapachir Pon Jiaphan Kisung Kepho Professor Singnarpen Chining Report Hanboka Ben Birda Life Appearanke Robinson Killing Report Aprang sinalimen chithanika Nilimen Professor Singnar Tangte la nangli hem mek chodya da puthak bangali than bachini tha Nilhem me joda puthak bangala lo niltum sai chonda dam dam dia phi nilhem also ki bisi bang chutun dang hem me chothor pulop la bang so me chothor ma si chutun dang hem long me parabik lok ma si la hem pianta me na chupik kan ente patumi la mek cho ko ana porlom si mek cholo la bang so hem me cho apor bajip dira achitim aso porlom si mek cho di tangte la bang so mek cho ki cho pon ke kopi kana holo ne kadang hok bang ke la helo phule phokok pen dang lok pe ri gote document poyonto solar sarkar pen kero na solar anta ni ako nilimina kachik kachen nama solar la pen phun suri ke ba phun anta nili phun anta chupi at lo la pen uso chubirte paisa suri kre ni la pen nili chubirti dun chama jiso suri pho paisa anda la hain tam na chui pon ek lap lo ang ton me cho lab lo me de chui lap lo tangte la non ki khi bom education EM la richard ke hai long na de tine chuning ri dun jason do ji ma ola sar em sar Richard Tok Bia Phan Chuning Ri Bugala ni to Phan ni to kisung thek ke galong la bang so non kisung a por hut ne rab du na son te pu la si lang ni Phan Chuning Ri pon eklo na rapek tha rabek tha choi lon the तो पिनी nilitum la pherangke atum phan nilitum la rong si hoi pena pachini dun jialam the bangela puan lo patumi yani gang sam baji pli ra chitti ma por ma lom nilitum ka do ka we rong si sitame elong adi mane party ke cho paisa lo hapu do era jok la pente la daga hema sortum ta inuta vedera jok si la sari baji chitim lo di 4.5 la so por ma lom si la bang so me koson pelo ni la paghor long pensi me bang lagi log lo labang so me lagi log pena masih pinaan kadok kavela hem do an same chodelo patuwe labang so por hot la si non nilitum phera ke tu phanang pachin dun jelam the bang ke lan ve lo nalitum kadok kavela video si tame non thek pon nalitum phera ke tum stame la dak thek pon long lo la pente nilitum la rong si rong kadok kave rat pen achuning ridun ji pen anachuning ridun yalam the bangelan velo alang litum nona por kisung thektik lo alang litum piri ke chingthangi phan sta mela non chingthang paban velo solo sita me do la pen big thega sumar sita me do la chi nona por bang alang litum ke chu ki juna phan ta thang ta velo la pen piri la pen ke do ke thaga dim ta pin lo la si dak non Duwarbagori MAC la elitum ninge che the alang li sir EM ke hayalang li Richard Tok Bi alang li education EM iglonon ke ala si alang li phansi chuning ri padi cream lo alang li labang so abirta chini pen alang li tum phan kirap ke pajir ji phansi nili tum ro si me kirap hang pidun iglo Tenkera Langso Charia Songpen Patir Piponsi Ningkan Kimi Ahut Lun Kanamalin Padupon KAC Tourism Deputy Director Murjeng Ronghang Guwahati Karbi Hemtun Manager Robert Timung Rongasar Mindar Kram Satum Chitongdun Dongkamukam Pen Birda Life Appearanke Budhorbe Report Rongkethe Youth Club Pen Number Adorso Thongnokbe English High School along Indeng Thongkep Annual Sports Meet Surihinira Inkorakethom Padupon Kekat Volleyball Chess Long Jump Hehui Kipathu Chipate Pon Nong e Kipajira Mailong Hampang Klembang Kiram Be Arlengke Sar Longki Be Manik Be Omar Be Atum Chitongdut Hanjang Sopen Bisnulekhe Report
lang tibuk nohor lang solong XKPLT asai hem ke Forest Department atum ki pripilap aputhak sodak pen pimren pon. Pini phirangke amai phaponsi XKPLT Welfare Society amai phu mensing tok bipen pangdak pon. Phirangke amai along chunbang Jameson teron pen chenglok ongdung XKPLT asongjatum chitongdun. Dalali pen Birda Life phirangke Abraham Tiso report. Takke nilitum claim lo je nilitum CM long kadam lo CM bentami nang tumpan ke emosi nang pilu sami ni tum manang pulo emosi nang pi bosi sami nang tum manang ke utaba nang piun CM masih nang pudak lo na tum dak ke cebong bom do bom ni tum CM nang pudun dak lo ni tum dam lo nang tu cebong bom do bom la ke nang tum long lilu CM masih nang pudun dak lo nang tum ke PTM tum tum jalan ni pulo la sini tum bangke la CM nang poteng ni tum mai claim bom dak do lo ini lijung ke mata teng batang te ake chok chike kudana bote tungke sorkar pasi jolang ko athe nilitum pan ke alang tum permission teng tum dak office ang chikim lo nitum welfare sasi office lo na system e isi nilipudai bang ke nitum सरकार माने काउंसिल CM sir bang only nang tum la sembur bang ke fol nang dar pola sembur bang le rokom chode pusi pres pa order office bang ke rokom bang ke order abi lagi Tamila sembul thangno moi posa bini tumpan aprangsi ini tumpan apa cini order nang palima order alu abi order alu lang pali putar ditum misang ciplok sini tum dak kibanji itu mah order alu abi lata order alu tu pote dini tum ate folen ke dam ke laan bejula so ciri rongon dam de lasila sembul mote folen area tami sembul bani tum ciplok sini tum cibanji mati tami tum order alu abi lata Jadi pudai bang lalu order alo wepen cerita man direct la ke force nang ke take lagi. Infection im bote whole hai angton hem tap do pick hola ke che ke belong leta tum infection ei mati. Ko cholo de dak office man infection bong ke. Lalu nili pudai mi bang. अच्छा नॉन इंटर नंगली तुम ला सपोर्ट है नंगली तुम राडा फांसी क्लेम पिली पेंसी डाक कांगपू पन थाइपो asila dak nangli tu akim mang Nili tum akimanga bang ke je ili tum dak ili tum karbi khai tum ke thang along rilong patto sami ke chebana karbi khai litum kiduk lak litum karbi khai tum ke kituman nuge longli philang avi lalo public phansi aprang sini pilam po public itu na kituman nuge longli philang avi tum du nani uruna chor peng du nani china peng du ne bangladesh peng du ke bang ta longli philang avi lan chokali tum solong du sami longli philang avi la sidak ke ni tum kadu kavi song fadeli tum claim li kadu kavi karbi arat longli philang kavi tu masi tu ke claim pi ni tum ke claim ke me thang dak border area ili tum non chijong su chirai kom ke patang ke muar ni si ke la so pethe ke kichi ke be tum nang duk thipji border area tum chirai kom nahi boje si tum ke PLT amin ke matha da lalu atili tum ingnam ke do ke me thang jung lega kali tum karbi arat pang si tum ka chi song ni tum chin team ing phat kachi pache hele kaman police army pe ni tum karne kidu kisum ke phokel ni tum jung phali khai joni si tum ka chi song asinon pu sami khai phan ituma khai tum pinanga kidu kisum do la khai phan sami longli phlang do kidu kisum ara tum do asila hai tum longli ka be tum sami tum dak tek pon pu enut pen tum chiri ni piji puti tum dak kachi wai do Tadi mangkani tum ke nompu sami ni tum long approve ta ve naga tum be tum ke lar palara ve daki athe ni tum phan akoi ke bang hobo pare ni tum along song kapre ka tum bang palat hai mane tum em tum yang mangke tum ka palali lak ni tum mangke latak ke ni tum ke medigar khuliji la pen school khuliji school ra pha ni tum ke palal kali ni tum ki pido lake la darong pm tor pha lake dak raikom club do tum lake dak school place lake tum dak college market place medical place college school dak school place itu dak pido laki tum ke palal kali la longli ko an do ji nangli tum ni tum total 3700 bikha ni tum dak GPS ang ke mari piki bangke ladak ke welfare society office ke ni tum ke thi da dak ke thipo reng da tum dak reng pu ni tum ke 1 tarik bang dak banang priya lo ni tum ke pinap pini 2 tarik lo pinap 3 tarik pini tum ke chikim bo ni tum do pu dak ni tum ke atheni tum ke welfare society XKPLT ni tum ke no ka do thai velo dam thai velo ni tum ke si pinap pe ni tum ke dak ke tum ke chikim na ko lak
kenon tame litum kar bilo termas konsil doktor tular rang sar pasa mini chunungri lo nilhin pe chunungri lo doktor tular rang sar pasa mini me chunungri lo alang li hem tamini tum dam lo ni tum dam pe alang li tamini ai ko li nang tum chibong bang dam nak tum ga son nung ke ni tum nang pudum vek laki sar masining je vek lasini tum bang ke laki tu ka chibong mo presa me ka theng ko to ka chok pur tu nge iri re lo laki ni tum ke pena ma chikim pu laki nili me pudi ni tu ona prang pre bang sang ko ni tum da chidam pu ni tum song minang mati ni tum na khai pasi ka da bina ke lasini tum ke bang na ko tu riven ki do pu laki thanda ko ho ko laki lam li me ka ni riven ki anvek ko ni tum Ingdeng ke thom Karditang Ron Singh Timung Chikimu Village League Football Tournament Patumi Angdung Kiti Pathu Ponlo Doloni Sarthe Teron Pen Rajan Timung Arong Angbongsi Pathu Ponlo Doloni Sarthe Teron Atum Rajan Timung Arong Aphan 2-0 goal pen Paremdet Si Doloni Sarthe Teron Atum Chepahai Ponlo VDC Chairman Khon Singh Tokbi Hongkram Sports Association Amaipu Bor Singh Teron Atum Chitongdun Dongka Mukam Pen Birda Life Appearance Budharbe Report Dak pinini tum kaching mang kok mate chitong nang kok lasan lo ke damtang nili poron sing timung amen pan khela pilo la sining kan ke thom ke chok ani lo pini ke la sinili halui sar ko phan ke hang nang kok lasan lo dak nili tum ani kan wang asan thak sila ning kan ke mi mate tarik isi ani lason final bi asi nili poron sing timung ning kan thom chok lo asi pini nili sport adang ni tum ladak west aso sport ese jana present nili chang lo la pen ke ili tum sar long bison be phan cho phalo la ma lang ni kam besto joine asik sa joine ma lang li vidi rong khang vidi channel phan khonsing tok bio sinang che toy apan chong la bak so football la khela ang dong di tilong nang li na alu hisar poman pa ngase tong do nang li to kison kini pu ponji ang ni hang do ma to apang si kado goi phanta nilihin pen sengkan kimi kodong pa jerik lo kodong kalang lo pini labang so ndeng ke thom kichok karlikang Ronsing Timung amen pen Chikimu amen pen dadak Cheksu LP School Patrok Laman bangso football anggung kiti amaelong pilitum ning ke chethenai mate ning ke ching samnai ladak karnong rong khang arat ning ke ching samnai local MSC sar long bison be ke hai sila bangso amaelong na chetong nandi kolam do stamelang li rata sai ki do ko jok mate sonsuri sai ki do ko jok alang li nang chetong nung edelo ama selang li na pin kharating penil tum stame ladak labang so mailong nang chetong long lo la sining sampik lo alang li na pin kharating penil tum ladak nang chetong long pot bangke nil tum papai lo kusinil tum chema thapon lo Pinya Birta Lapan Sington Paniklang Laing Bomta Birta Life